Khipha lethi utolimala phela. Akabulawa lo mfana, uyadelela lo mfana. Hawu kumele alimale lo mfana. Ngiyavuma nami sakathathwa lo mfana. Mazibuko vela ngalapo manje sishaye lo muntu. Kapha ngaleli sembe. Hawu phanga wakhala sengakathathwa mfana. Yini ungatsokakile wena? Bese ngikakile vele Grootman angithi ningenzela amasimba Grootman ngiyaxolisa Grootman ngiyaxolisa Grootman. Ngiyava ikakile madoda. Ya bese ngikakile Grootman. Uthi diple laptop na mfana. Utolisi, wewe sondela ndoda. Sondela yafa naye mfana yamaphala. Khipha lethi utolimala phela. Akabulawa lo mfana. Eqeda imfana labati bheba amabhunga la. Khuluma manga. Mazibuko vela ngalapo manje sishaye lo muntu. Mfundisi, kapha ngaleli sembe. Mfundisi ngiyacela baba mfundisi Grootman baba ngiyacela baba ngiyakerka nami ngenza iphutha ngicela ubacela bangixolele Grootman yabona umtshala amakho sajabule mfana angisho njaka ngikawubutsha ke la ukhetha yini ke kusushashwe nginanga umphakathi na noma ushashwe Kaizer Chiefs Kanjani manje baba kanjani nakusirious lana manje hayi man ngiyekeleni man let me enjoy the moment pho kwina bani sitinye nakhona mshaka ngaka wazi wakaka hayi ukuthi ni favor Pirates nemoni wodwa unjani wena mfundisi wena nakhona leli phara ngiyacala kulibona maphara ala ngiyawadi mina mfana uvela lapho wena ngiyacala ukubona hayi Grootman mina kusho ukuthi ngivele eBhayi Grootman ngivele eBhayi hey vele eBhayi uphi vele eBhayi u strong lo mfana manje wele hawu imfana asinyela bulale uBig College hayi baba kanti kwena njani ngcono uhambe ngoba awusincedi ngalutho lana manje lo mfana athi sina kumfundisa asifundo lo mfundo basho kuta ukhamba lenye ikheli yemasimba la yoshale etule phansi kweroof kanjani manje baba kanjani nakusirious lana manje lakudala angidlali mfana ngibani la kushaya kakhulu la kunkosi namazubuko nashabalala bana shaka mthungu manje baba shabalala ke shabalala Praise endot hamba sakuthetha please sicela uhambe hayi ngcono ngihambe ngcono ngishabalala ya ngcono ngishabalala shabalala lo mfana wenu unjonje laptop kumbe unjonje nemasilver the silver sonjuda the silver ukodliwe ukuthi Pirate ina 2 game in hand nizobona mispo ngiyahamba vele ayani mapharenu unasikhathi maphara mina honeymoon happy moon athi yaqala kwina ngathi mntana seChrist ngiyahamba hey baba mfana ngiliphi lipheni lelibhlungu kakhulu kuleli livuka nguwo lapho phansi ugage khona kumbe leli livuka balandeli bePirates